Fionnu. Is ghealach de chuid Jupiter Íobh. Fionnu le Galileo Galilei an achtuanar sa bhliain 1610. Tá Íobh caracéid frithí dó 1000 km on a phlánead tuismitheora a Jupiter. Tá sé sách mór, tír, an carthú ghealach is mó sa grian córas agus an tras ghealach is mó de na Galí Galileacha. Fionnu. Tá trastófas de 3,643 km aige agus is beaganaí níos mó é seo na trastófas an Galí féin. Le más 8.93 faoi 10 go 22 kg tá sé 21 faoi an gcéad níos srime ná an ghealach. Fionnu. Téann sé timpeall Jupiter gach 1.8 lá agus an am céine go bhlíonann sé rothlú amháin ar ais féin. Mar sin, chuireann sé an gnúis céine I dtreo Jupiter a gcónaí agus é gafa faoi rothlú sioncránach le háidrí na plánéid. De bharr an rothlaithe gafa seo, bualann bun hadlíne Íobh heildan na meán chorcail ag punc atá díreach faoi Jupiter agus mar sin cruthaíonn sé punc tagtha ina dhéonteach do chomú le scála. Bolcánacht. Tá níos mó na 400 bolcáin idir beo agus suanach ar ghromchlá Íobh, agus is cúis le seo an teas a gintir leis na fórsaí taoide a bhí ann idir Jupiter agus an gá ghealach is cuire mar atá Eorpa agus Ganaiméid. Tá críoláir Íobh go teoil le foirnéis de bharr na fórsaí phreacimilte a chumtar leis na fórsaí taoide seo. Dromchlá fricinte. Mar thura ar seo tá an dromchlá buí, clúdaithe le linte agus sreabhanna, laimhe, láite, te, scairdeanna agus cléitiní bolcáin, agus leapacha laimhe agus sulfur a bhfuil soladach tar éis fuarú. Ach nuachins. Tá an dromchlá is stát buan ach nuachchána, mar athrítear an dromchlá le hábhar nua ó thaobhas tína gealaí trí volcánacht agus gníomhaíocht heicteánach. Fáinne dearga. Is peile an taine atá an bolcán is mó agus tá sé timpálaithe le fáinne móra dearga de sulfur is dócha. Is níos mó na dócha é gur cuma na fáinne seo le hábhar titim ó na cléitiní móra a bhí as ceann an bolcán agus é ag dtí chur sulfur gásach go háit an atmosfér tanaí. Cléitiní bolcánaí. Sa bhliain 1979 tháinig taistealaí a hain cléitín bolcánach de ard 300 km os chun Pelé. Tá reachtain na bolcánaí fiachmhara ar siúl ar ghromchlá Íobh fiú amháin sa lá atá inniu ann. An tatmosfér. Tá an tatmosfér ina fluid fíortánaí comhéanta de déoxid sulfur SO2 mar aon le haon oxid sulfur SO agus oxygén O2 a caiitear a níos an dromchlá ina cléitiní bolcán agus é seachtainna bolcán. Fileann na lán de na gaisina seo ar aiст an dromchlá mar screabha sulfur agus déoxid sulfur. Tá rianta de chlórid sodium agus potassium san atmosfér freisin agus éireach teacht ó na bolcán chomh. Sruthanna electrica. Cuireann na cléitiní bolcánacha ilimid móilíní gas luchtaithe san ard atmosfér go hard os cionn Íobh.
Cruthaíonn na haon gasaí seo sruathan electricach an mhór de 3 milliún ampéir agus fóiltas de 400,000 vóta trasna na gealaí. Cuideann na sruathanna seo le méadú manéadais Jupiter féin agus dír, dúblionn sé méid manéadais an phláinéid seo. Comhdhéanamh. Amhail an Domhan tá struchtúr srathach ag Íobh atá comhdhéanta de chrí saibhir éireann, mantlín siúlacháit agus screamh atá clúdaithe le comhghuaille sulfur agus siúlacháit a chaitheamh amach le linn gníomhaíochta bolcánaí fíochmhara agus le hainneochán teicteónach gan stéanú. Is bríle seo go bhfuil dealramh pláinéid níos mó na gealaí aige. Mar sin ní hain éanú go bhfuil an dlús is mó de na gealaí ag Íobh freisin. Phailgh. Tá suíomh féidirthe amháin ó bhain go bhfuil mainsilín ag Íobh a bhfuil na gá chuid. Tá an mainsilín comhdhéanta de siúlacháit, de magnesium, béidir agus sulfur. Tá aigean de 100 kiloméadar dimhnacht agus é déanta d'ábhar mantlíne láite té ina lí ar mhar chuid eile a bhfuil soladach síos go dtí an crí lár. Is an aigean seo faoi an dromchlá éiríonn na bolcáin ar an dromchlá. Tá géarcá le misisiún ar leith go dtí an ghealach chun níos mó faisnéise faoi tíbhaistí Íobh dáil. Crí lár. Tá an lidisféar idir 2 agus 10 kiloméadar ar tús. Go ddéireadh faoi an dromchlá tá an mainsilín agus is dócha go bhfuil aigean 100 kiloméadar ar dóibhne anseo má bhair ar an mainsilín soladach a leanann anuas go dtí an crí lár go dtithe timpeall 800 kiloméadar. Tá an crí lár comhdhéanta d'éireann agus sulfur. Tá trastómhas an crí lár idir 700 agus 1,800 kiloméadar ag brathar in méid éireann atá a láthair ann. Díreach. Tá súil agam gur thaithníonn an léiriú seo leat. Tá lean eile cosúil leis ar YouTube le ghealach. Lean ar aghaidh agus go dté tú slán, mise ghealach.